Shalom, jemaat yang dikasihi Tuhan. Hari ini kita telah merayakan hari turunnya Roh Kudus. Biarlah pada malam hari ini kita boleh melakukan ibadah Pekan Doa hari pertama dengan hati yang penuh dengan roh yang menyala-nyala. Untuk itu, mari kita angkat pujian. Besarkan nama Tuhan, karena Tuhan kita adalah satu-satunya Allah yang layak untuk kita puji, kita tinggikan, dan kita sembah. Saudara-saudara jemaat Tuhan, dikala kita sedang menghadapi ujian di dalam hidup kita, sering sekali kita merasa bahwa Tuhan berada jauh dari kita. Hari ini, melalui pujian kita, mari bersama-sama kita berseru kepada Tuhan. Kita memanggil nama-Nya, karena sesungguhnya Dia tak pernah jauh dari kita, karena Dia hanya sejauh doa. Mari kita angkat pujian ini. Dia hanya sejauh doa. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Meriah ukurta i bas wari enda, bengket me kita ku bas wari si pemena kebaktin pekan doanta. Aminna gia erbage-bage perbeben si man alanken, kinitekenta ngerana maka Dibata labo pernah nadingken kita. Erkiteken si e, turah lalap ketedehen ateta jumpa ras Tuhan, baik arah ngoge Pustaka Si Badia, bage pe arah pertotonta. Si jadi tema pekan doanta wari si pemena enda, e me ertoto alu meriah ukur. Mari dage sipesikap ukurta guna bengket ku bas kebaktin enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan arah pertoton, mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu, i ja enggo temanindu kegeluhen kami erpagi-pagi nari ciger seh paksa enda. Enggo ka pe ipersadakenndu kami i bas kebaktin pekan doa si pemena enda. E maka Tuhan, mindo kami, gelahna i bas kami ngelakoken kebaktin pekan doa si pemena enda, Kamlah si ngajari kami kerina, subuk pendeta kami si nehken kataNdu, bage pe pertua kami si nehken liturgi, bage pe kerina si kami ikut ambil bagin i bas acara kebaktin kami pekan doa si pemena enda. Pedauhlah alang abat i bas kami nari kerina, gelah kerina alat-alat si ipake kami pe banci berfungsi alu sempurna. Pedauhndu kuasa si ilat atena si ngganggu acara kami, tapi KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami kerina, gelah tuhu-tuhu kebaktin kami pe banci erdalan alu mehuli bagi si ngena ateNdu. Babo si e Tuhan, sasaplah lebe salah lepak si ban kami, gelah tetap metunggung kami mindo katawari pe man baNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami, sehken kami pertoton enda. Amin. Asa bancina senina ras turang, mari ras kita tedis kerina, sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 20, bait pertama, enda siendeken dua kali. Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e, lit sada kamar jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je, ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Daniel 6 ayat 10. Man kerina senina ras turang, perpulungen ni Kristus, alu mehamat kundul kam kerina. Mari sipuji Tuhan. Kitab Ende-enden nomor 202, ayat 3, siendeken dua kali, ernalem gelah man Yesus. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto, i bas kita megiken Kata Dibata. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tuhu meriah kal ukur kami, banci denga kami jumpa ras Kam i bas berngi enda, i bas sada minggu kami ngelakoken pekan doa i tengah-tengah gerejaNdu, GBKP Cengkareng. I bas berngi si pemena enda, enggo sikap kemahenNdu guna nehken kataNdu. Kam si ngerana kepak kami kerina Tuhan, i japa pe kerina ngawan ni perpulungenNdu sendah ngikuti siaren live streaming enda. Gelah kataNdu e tuhu-tuhu mereken gegeh, mereken kepentaren, jadi palas i bas kami ngalaken kerina keadan. Ngerana Kam, Tuhan, kepak kami, enggo sikap kami megikenca. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku terkasih dalam nama Yesus, Pilipi i bas bindu 1 ayat 3 seh 8, kuogeken man banta bagenda isina. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. I bas ayat 3 nari kubenaken, "Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah tantangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda pengejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku, subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga pertahanken ras peteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu, tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Amin." Senina turang, saudaraku yang terkasih, salam sukacita untuk kita semua pada malam yang indah dan manis ini. Tema man banta i bas wari pemena Pekan Doa, ertoto alu meriah ukur. Kai nge palasna maka banci kita ertoto alu meriah ukur? Apakah karena hidup kita baik-baik saja? Apakah karena kesehatan kita tidak terganggu? Apakah ekonomi kita semakin hari semakin meningkat? Padahal di mana-mana terjadi hal-hal yang sangat buruk yang bisa saja membuat kita tidak mengalami kebaikan. Saudara yang terkasih, ertoto alu meriah ukur, adi si perdiateken teks ogen enda, Pilipi 1 ayat 3 seh 8, bage pe invokatio Daniel 6 ayat 10, bahwa dasar seseorang berdoa dengan penuh syukur, dengan sukacita, bukan keadaan yang di sekelilingnya yang terjadi dalam hidupnya. Dengan kata lain, bukan karena kiri kanan, muka belakang, timur barat, utara selatan, semua baik-baik saja. Bukan karena everything is okay. Kenapa? Karena ketika Paulus sedang berdoa untuk jemaat di Filipi, saudara, Alkitab berkata bahwa di sini Paulus sedang ada di dalam penjara. Kita kan tahu, orang yang ada di dalam penjara itu pasti penuh dengan kekalutan, kegelisahan, kekhawatiran. Kenapa? Karena boleh dikata hidup dan matinya sedang ada di tangan seorang penguasa pada saat itu. Tetapi ungkapan Paulus ketika dia berdoa, dia berkata bahwa, "Aku bersyukur, ngataken bujur man Dibata, adi kuinget kenca kam i bas pertotonku." Ini kan hal yang luar biasa. Keadaan Paulus sedang tidak baik. Keadaan Paulus seperti telur di ujung tanduk. Keadaan Paulus sedang ada di tangan seorang penguasa yang bisa menentukan hidup matinya mungkin besok. Tetapi mengapa Paulus bisa berdoa dengan penuh syukur, dengan sukacita, ertoto alu meriah ukur? Saudara tahu intinya di mana? Bukan situasi, bukan keadaan, bukan kondisi yang sedang terjadi, tetapi karena Paulus selalu punya kesempatan bertemu dengan Tuhan di mana saja, kapan saja. Itu sukacitanya. Bertemu dengan Tuhan dalam keadaan duka, dia senang. Atau bertemu dengan Tuhan di dalam keadaan sukacita, dia senang. Jadi sekali lagi penekanannya adalah ertoto alu meriah ukur e labo perban keadaanta sangana sikap ntah mehuli. Ertoto alu meriah ukur e karena kita berjumpa dengan pemilik hidup kita. Kita bertemu dengan pribadi yang menjamin hidup kita. Itu intinya. Jadi, adi siban kari pertoton alu meriah ukur e erkite-kiteken ada rezeki nomplok misalnya, atau ada kabar sukacita dari kampung erbuah rimo kena harga ka, e maka nandangi situkur ntah pe sitambahi jumata 10 lambar dari, misalna, itu kan hal yang biasa. La e penentuna, e me hebatna kalak si rembak ras Dibata. Erkite-kiteken kalak si rembak ras Dibata e, e me la ngenin situasi. Sebab kiniteken ntah pe pertoton enda me la ibatasi ruang ras waktu. Di penjara kita bisa berdoa. Karena Allah yang kita sembah itu Allah yang berdaulat. Allah yang berkuasa. Allah yang tidak dibatasi oleh keadaan yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Jadi, saudara, Paulus ini adalah seorang rasul yang di dalam kehidupannya dia ini sudah mengalami Tuhan. Hidup di dalam realita Tuhan. Sehingga apa pun yang sedang menimpa kehidupannya tidak pernah mempengaruhi imannya, pengharapannya, termasuk jam-jam doanya. Kita kan sering mendengar seseorang mengeluh begini, saudara, "Aku lanai bo nggit ertoto." Engkai baka kam la nggit ertoto? Sia-sia kuakap ertoto e pe. Labo begiken Dibata. Lalap persoalen e, bage-bage lalap. Reh beratna, reh dekahna. Lo pernah lit si jorena kegeluhenku. La si e. Sukacita kita seharusnya adalah ketika kita bisa punya kesempatan kapan saja, di mana saja, dalam semua situasi dan keadaan, bertemu dengan Tuhan. E saja situhuna. Engkai maka meriah ukurta i bas kena paksa, termasuk i bas pertoton-pertotonta. Erkiteken kita bertemu dengan Tuhan. Doa itu kan bertemu dengan Tuhan ya, saudara. Doa itu intim dengan Tuhan. Doa itu kita bisa nehken isi pusuhta man Tuhan, e kap toto. Janah adi ertoto ningen e, me bage, me labo harus lit kataken sada ingan tertentu, si harus mejile, si harus memang sikap mehuli, lang. Sekali lagi saya tekankan, dalam bacaan ini berkata, bahwa Paulus sedang ada di dalam penjara. Sinen Pilipi 1 ayat si pepituken, "Kuinget kam lalap," nina man perpulungen Pilipi. Mehebat nge. Ia bas kepiceten, bagem kira-kira, ia bas kegogoen, erkite-kiten lit i bas penjara di balik jeruji. Tapi banci ingetna kalak yang sedang bebas di luar sana, yang boleh dibilang tidak punya persoalan. "Kuinget kam i bas pertotonku," nina. Janah patut nge bagenda pengejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku, subuk genduari, nendu enda hebatna, subuk genduari asum aku bas penjara. I bas ia i penjara e pe, igejapkenna si e, em lias ate Dibata man bana. Bage pe nai, asum aku bebas denga, mempertahanken ras peteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Jadi mau bebas atau mau penjara, yang penting bagiku, aku bisa bertemu dengan Tuhan. Itu intinya. Jadi adi ertoto alu meriah ukur ningen e adalah karena di mana saja, kapan saja, apa pun persoalannya, kita bisa bertemu dengan Tuhan. Amin. E si penting. Terbayangken tah lang senina ras turang man banta. Bagenda ia, kita lit i bas sada kepiceten, sada perbeben, sada kegogon, ya, kecedan si mesangat kal i bas kegeluhenta. Tapi kemudian kita tidak punya seseorang lah bage ninta guna banci nuri-nuri, guna banci curhat. Nggak ada. E me reh latihna siakap. Kuja kap nuturiken kegogonta? Kuja pasah pingko-pingkota, getem pusuhta? Adi la lit kapndu yang menampung, yang mendengar, yang peduli, yang mengerti. Jadi Paulus ini, saudara, dia sudah mendapatkan sesuatu yang hebat dalam hubungannya dengan Tuhan. Bahwa apa pun yang terjadi dalam hidupnya adalah dia bisa selalu bertemu dengan Tuhan kapan saja, di mana saja. Maka yang cukup populer dengan kita di kitab Filipi ini adalah, ya, Filipi 4 ayat 4, kan? Ini pasti semua sudah hafal. Ya, termasuk Anes dengan Epin yang hari ini ada di gereja ini, bersukacitalah senantiasa. Meriahlah min akapndu, katawari pe, senantiasa, tanpa batas. Dari Senin sampai Seninnya lagi, dari pagi sampai paginya lagi. Bersukacitalah senantiasa. Erkiteken persadanndu ras Tuhan. Sekali nari nina, kukataken, meriahlah akapndu. Ini kan populer ini. Kitab Filipi ini terkenal sebagai kitab penjara. Tulisan dari penjara, dari balik jeruji besi. Bersukacitalah. E maka, totokenna perpulungen Pilipi, labo lit dia kelsehen i je. Oh, kena tabuh nari kap kena darat ena. Aku jenda penjara, kena tawa-tawa jena. Lo lit bage nina. Ertoto ia, kuingetkenca kam, mis bujur ningku man Dibata, oh, perpulungenku ndai. Sikap kerina nina. Ia ntah kuga kerna kedun, ketelun, minggu si reh, bulan si reh, kerna kegeluhenna. Jadi sekali lagi, saudara, ertoto alu meriah ukur ningen erkiteken perjumpan ras Dibata banci ilakoken setiap saat, setiap tarikan dan hembusan napas kita, dalam setiap duka atau setiap suka, bisa bertemu dengan pribadi yang paling mengerti, yang paling peduli akan kehidupannya. Jenari sinin invokatio tentang Daniel 6 ayat 10. Ya, kembali lagi, soal keadaan. Daniel ada di Babilonia, saudara. Keadaan di Babilonia, okelah, waktu tanpa persoalan memang dia orang kepercayaan me bage. Tapi lit si iri man bana, lit si la ngena ate man bana. Semaka ate idaram-darami salah lepakna. Bage kap e. Pendahinna sikap. Sikapen asangken kerina kalak si lit. Pekerjaannya tanpa cacat, tanpa cela. Arah dampar si apai pe, ia la banci persalahken. Tapi idarami lalap guna nalahken ia. E maka, idat imbang yang memusuhi dia. Caranya menjatuhkan Daniel adalah dari agamanya, dari hubungannya dengan Allahnya. Gua carana? Ya, dikeluarkanlah sebuah peraturan, ya, bahwa selama 30 hari rakyat di Babel harus nembah man raja. La banci nembah man ise pe siakaten raja. La banci mindo man ise pe siakaten raja. 30 hari menunjukkan kesetiaan rakyat Babel. Pada waktu itu, Daniel dan kawan-kawannya kan, Sadrakh, Mesakh, dan Abednego sedang ada di sana. Nah, kita kan tahu Daniel sudah mengambil sebuah keputusan bahwa dia tidak mau menajiskan dirinya dengan semua peraturan raja atau dewa-dewi sembahan raja. Daniel tahu, apapun pembelaannya tidak akan mengubah peraturan raja. Dia tahu itu. E maka, labo ia kompromi dengan peraturan itu, dan kemudian dia menghalalkan segala cara. Yang penting selamat, yang penting aman, yang penting tetap punya kedudukan, yang penting tetap terhormat. Dia tidak mau menggadaikan imannya. Apa yang dia lakukan? Ketika keluar peraturan itu, dia pulang ke rumah. Alkitab berkata, Daniel masuk ke kamarnya. Dia punya loteng dan ada jendela. Jendela dia buka. Jendela itu terarah memang ke Jerusalem ya, karena kiblat. Ini berbicara kiblat. Kehadiran Allah itu diarahkannya ke Jerusalem. Dan tiga kali satu hari dia berdoa seperti yang biasa dia lakukan. La lit kebiarenna ertoto dibage, cebuni-cebuni aku ertoto dibage, cebuni-cebuni aku mindo man Dibatangku. Sebab adi tetah kari aku la mindo man raja, man dewa-dewi raja, e nandangi mate me aku. Kan hampir sama kasusnya sama si Paulus, saudara. Paulus di penjara. Tapi tidak pernah berkurang jam doanya. Tidak pernah berkurang jam doanya. Karena buat dia, apapun situasi yang terjadi, saya kan bisa bertemu dengan Tuhan. Adi kukengi pe, Ntah kulawan pe pemerintah, nggak mengubah keadaan. Ya, bagus aku ertembe-tembe ras Dibatangku. Curhat dengan Allahku, heart to heart dengan Allahku. Itu yang dilakukan Daniel. Berdoalah dia seperti biasa. Tuhan, ya seperti biasalah aku datang kepadamu. Seperti biasalah aku berdoa kepadamu. Seperti biasa aku konfirmasi kepadamu. Seperti biasanya, Tuhan, aku buka isi hatiku kepadamu. Nina saja. Dia berdoa. Jadi intinya, saudara, yang membuat kita bersukacita, bersyukur, kapan saja, di mana saja, ya, coba diubah mindsetnya. Bukan karena keadaan yang sedang terjadi pada saat ini. COVID-19. Kalau kita mau pikirkan COVID-19, kapan lagi kita mau tersenyum coba? Betul nggak? Kapan lagi coba mau tersenyum? Kapan lagi kita mau bersukacita? Kapan lagi kita mau bahagia kalau COVID-19 yang kita pikirkan? Dan COVID-19 itu kan bukan maha tahu, bukan maha mendengar. COVID-19 itu kan bukan Allah. Bersama dengan semua dampaknya yang ada. Tapi yang paling mengerti kita akan keadaan ini adalah Allah kita. Makanya orang-orang percaya, apapun keadaannya, apapun situasinya, seharusnya tidak akan pernah mengurangi pertemuannya dengan Tuhan. Tidak akan pernah mengurangi jam-jam doanya dengan Tuhan. Tidak akan pernah berkata, "Adi bage, ngadi aku ertoto adi bage. Adi bagenda nari nge kegeluhen enda," la bage. Jadi, ya, setiap kita sungguh patutlah bersyukur kepada Tuhan. Karena Tuhan selalu membuka jalan kepada kita untuk datang kepada Dia. Tak terbayangkan oleh saya kalau Tuhan itu berkata, "Kau hanya bisa berdoa kalau hari Minggu saja," nina misalna. Seperti praktek dokter me bage. Praktek dokter si anu. Ada jamnya kan? Jam sekian ke jam sekian. Sudah, hari merah, tak praktek. Bayangkenndu adi bage Dibata to. Berdoa hanya hari Minggu saja. E pe lit jamna, jam 8 seh jam 12. Adi kurang jam 8, la ialo-alo. Adi lewat jam 12, tutup pintu. Ku ja kita? Adi hari besar, la banci. Ku ja kita? Mebat Dibata enda. Kapan saja nina, "Carilah, kau akan dapatkan." Me bage nina, "Tuktuklah pintu de, maka kubukaken." Me bage nina. Hanya persoalannya sekarang, apakah kita mau punya sebuah semangat untuk selalu bertemu dengan Allah kita dalam semua keadaan? Ola rusur siban alasenna, "Aku lanai ku ngasup ertoto adi bagenda situasi. Aku enggo kisat ku gereja pe adi bagenda keadaan. Lanai bo terdalani geluh enda adi bagenda lalap." Kita si rugi. Sebab Dibata enggo jelas ngatakenca, "Adi latih akapndu dahi Aku, la i bas latihndu e, la reh latihna me bage. Meriah pe akapndu dahi Aku, gelah i bas riahndu e pe la ka jadi dosa." E maka adi sidai Tuhan i bas kerina paksa-paksa kegeluhenta, enda pasti jadi sada kemalemen ate, sada keriahen, sada kejuah-juahen man banta kerina. Jadi, senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, hari pertama intinya adalah si erbanca meriah ukurta ertoto adalah jumpa dengan pribadi yang mengerti akan kita. Apapun situasinya. E maka, ola bahanndu rusur dalih situasi. Bage, ola keadaan enda bandu dalihna. Seperti apapun keadaannya, yang penting saya selalu punya kesempatan untuk datang kepada Tuhan. E maka selamat ndalani kegeluhen ertoto i bas keriahen ukur, i bas ucapan syukur, i bas sukacita yang dunia ini tidak mampu berikan kepada kita. Selamat mengikuti Pekan Doa hari kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Pastikan diri saudara tidak absen. Ape ka i bas gundari enda, rumah sakit pe kita banci ikut. Sebab live streaming, Zoom. Tengah kerangen ah pe kam banci ikut. Takune lenga sempat de ku rumah. Adi lit lah je sinyal, banci kam ikut. Me hebat kal ibahan Dibata situasi enda. E maka sayang kal, kesempatan terbuka kapan saja, di mana saja, bertemu dengan Tuhan, tapi ternyata kam tidak bertemu, itu adalah kerugian besar dalam hidup kita. Berbeda, i bas paksa kita katakenlah, ibadah-ibadah si memang harus jumpa me bage, adi la kita di tempat, minggu la ndai banci. Tapi adi bagenda rupana, maksud saya ini kesempatan. Jadi tetap nge lit dalanna iban Dibata, gelah ola kita sirang ras Ia. Semangat saudaraku, tetap sukacita, dan tetap transfer kebaikan kepada orang lain melalui doa-doa kita. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur melala kal ipetangkas man kami kerna perjumpan ras Kam, em si pentingna. Sebab jumpa ras Kam e, i bas kerina kecibal kinileten kami, meriah ukur kami. I je kami banci nuri-nuri. I je kami banci nehken pingko-pingko kami, si kugapana pe gegelun kami. I je kami banci ndatken gegeh ras kengasupen, guna mentasi wari-wari kami, aminna pe berat, aminna pe latih, aminna pe lenga iteh kami kai si jadi wari pepagi. Paulus i bas penjara, tetap ia ertoto. Daniel itantang nyawa taruhan, tetap ia ertoto. Bage pe kami kerina ngawan ni perpulungenndu, tetap kami ertoto, sebab jumpa ras Tuhan e, em sada keriahen si mbelin i bas kami. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerina. Raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, mari kita ngakuken kinitekenta ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas kita nikapken persembahenta nina, i bas Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur, e me persembahen si pehegaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Siendeken Kitab Ende-enden 343, pasu-pasu bas Tuhan nari. Senina turang perpulungen Tuhan Yesus, mari genduari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, tapi perlebe ibere lebe kesempaten man banta guna banci ertoto pribadi lepas pribadi. Mari jumpai Tuhan alu dem keriahen, ntah kuga gia kecibal geluhndu i bas paksa enda. Mari reh ku Tuhan alu dem pengataken bujur. Sebab Ia kap Tuhan si Mada Kuasa, si tuhu mediate kal nandangi kegeluhenta. Allah Bapa kami yang peduli akan kehidupan kami. Seperti apa pun keadaan kami pada saat ini, kami bersyukur karena kami diberi kesempatan untuk selalu datang kepada Tuhan. Datang tanpa dibatasi oleh waktu dan keadaan. Seperti Paulus, seperti Daniel. Ampuni kami, Tuhan, kalau di saat-saat kami sedang kalut dan gelisah, kami justru tidak datang kepada Tuhan. Kami justru menjauh daripada Tuhan. Dan bahkan kami mencari pertolongan kepada kekuatan di luar Tuhan. Malam ini, kami sungguh diingatkan dan bahkan ditegur oleh Tuhan bahwa hanya Engkau yang paling mengerti akan keberadaan kami. Dan kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, tolonglah kami agar di semua situasi dan kondisi kami, kami terus datang kepada Tuhan. Terus membawa hidup kami kepada Tuhan. Karena hanya bersama dengan Engkau, kami akan melewati segala perkara yang ada. Dan kami rindu bisa seperti Paulus yang berkata, "Bersukacitalah senantiasa karena persekutuanmu dengan Tuhan." Dan itulah yang harusnya kami alami, terlebih di masa-masa wabah corona yang masih terus melanda hidup kami, negeri kami, dan bahkan dunia ini. Belum lagi masalah-masalah yang lain oleh karena dampak daripada virus ini, ekonomi, pekerjaan, pendidikan, kehidupan sosial, kesehatan, dan juga termasuk praktek-praktek keagamaan kami. Belum lagi muncul masalah-masalah yang datang dari kelompok-kelompok tertentu yang memaksakan kehendak, yang memberi tekanan, propaganda, provokasi, manipulasi, penipuan, dan bahkan yang membuat hati kami miris adalah agama menjadi bungkusnya untuk menghadirkan sebuah kejahatan. Sehingga kejahatan itu dianggap halal dan bahkan membela Allah. Tuhan, tolong kami agar hidup yang Kau masih anugerahkan ini adalah hidup yang sungguh-sungguh berkenan di hadapan-Mu. Karena kami tidak tahu apa yang terjadi hari esok. Tetapi selama nafas ini masih ada, hari-hari ini masih tersedia sebagai umat-Mu, sebagai bangsa pilihan-Mu, sebagai gereja-Mu. Mampukan kami menjadi berkat seperti Paulus menjadi berkat walau dalam penjara. Seperti Daniel menjadi berkat walau ada di Babel. Kami, Tuhan, tidak secara kebetulan Kau hadirkan di negeri ini, di tengah-tengah situasi yang sedang terjadi ini. Dan kesempatan kami berjumpa dengan Tuhan itu menjadi sebuah spirit bagi kami menghadirkan damai sejahtera di mana pun kami berada. Bapa, kami bawa bangsa dan negara ini ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami berdiri bagi bangsa dan negara ini, Tuhan. Kami membela bangsa dan negara ini, Tuhan, sebagai tempat yang seharusnya di mana kami bersama-sama bisa hidup di dalam keselarasan keharmonisan di dalam satu keluarga yang tetap menjaga keutuhan bangsa ini. Doa kami bagi Indonesia adalah Indonesia tetap ada dalam genggaman Tuhan. Indonesia tetap ada di dalam rancangan ajaib Tuhan. Dan sebagai gereja-Mu, kami terus berdoa bagi bangsa ini, sehingga damai sejahtera-Mu tetap hadir. Engkau memberkati para pemimpin kami yang terus berupaya mensejahterakan rakyatnya, walaupun dalam perjalanan bangsa dan negara ini ada begitu banyak tantangan, ada begitu banyak pencobaan, ada begitu banyak tekanan yang terjadi. Kami, Tuhan, merindukan bangsa dan negara kami dan pemimpin-pemimpin kami tetap di dalam lawatan dan jamahan Tuhan. Terlebih di masa-masa pandemi COVID-19 ini. Kami berdoa untuk setiap hamba-hamba Tuhan, baik pendeta, pertua, diaken, bersama dengan semua emeritus kami. Tuhan, kami bersyukur ada hamba-hamba Tuhan yang terus melayani dengan kesetiaan dan ketaatan kepada Tuhan, walau juga pelayanan itu penuh dengan pergumulan. Engkau berkati seluruh jemaat-jemaat yang telah Engkau tebus dengan darah kudus-Mu di semua runggun-runggun yang ada, klasis dan juga moderamen GBKP. Tuhan pemilik gereja, Tuhan kepala gereja, dan semua kami bertanggung jawab untuk terus menghadirkan gereja sebagai gereja, menghadirkan jemaat yang misioner, menghadirkan pelayanan-pelayanan yang tetap menyapa dengan penuh cinta kasih tanpa sekat-sekat perbedaan. Tetapi perbedaan yang ada itu boleh menjadi kekuatan untuk keutuhan tubuh Kristus. Bapa di surga, kami berdoa untuk setiap keberadaan jemaat-Mu, terlebih jemaat GBKP Cengkareng. Pribadi lepas pribadi kami di enam sektor, Mamre, Moria, Permata, Saitun, anak-anak, pengurus PJJ, pengurus kategorial, dan semua program-program kerja kami, dan semua yang terlibat di tengah-tengah pelayanan di gereja ini, Bapa, kami serahkan kepada-Mu. Kami mohon hikmat marifat daripada-Mu. Kami mohon pengurapan-Mu tetap tercurah, ya Tuhan, sehingga semua keberadaan jemaat gereja ini, program yang ada, biarlah untuk pujian, kemuliaan, hormat bagi nama-Mu saja. Engkau juga boleh melihat pergumulan pribadi lepas pribadi yang sakit, yang sedang susah, yang sedang putus asa, yang sedang mencari pekerjaan, yang sedang bergumul karena begitu banyak tekanan perasaan di dalam kehidupan. Malam ini, Bapa, kami mohon tompangan tangan-Mu terhadap pribadi lepas pribadi semua jemaat-Mu yang mengikuti siaran live streaming Pekan Doa hari yang pertama ini. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk pekan doa hari yang kedua esok hari. Tuhan memberkati yang sudah ikut pada hari ini, besok tentu masih rindu untuk ikut. Yang belum ikut, maka kami yang ikut akan menceritakan betapa indahnya bertemu dengan Tuhan, sehingga dari hari ke hari akan bertambah-tambah yang akan mengikuti pekan doa ini. Semua yang bertugas esok hari, termasuk hamba-Mu yang secara khusus diundang untuk boleh menyampaikan firman-Mu, ketua moderamen kami, Tuhan yang memberkati. Dan semua juga perangkat-perangkat yang akan kami pakai, baik live streaming, Zoom, Tuhan yang memberkati, sehingga kami bisa mengikuti pekan doa hari kedua dengan baik, tanpa ada penghalang apa pun. Dan kalaupun di sana dan di sini masih ada kekurangan, biarlah itu juga boleh menjadi pelajaran bagi kami. Yang penting, ya Tuhan, kami bukan orang-orang yang membuat semuanya secara sembarangan. Karena kami tetap menyediakan yang terbaik, terindah, termanis bagi Tuhan. Terima kasih untuk persembahan yang juga sudah boleh kami kumpulkan pada malam hari ini. Tuhan, berkat-Mu terlalu banyak bagi kami. Berkat-Mu terlalu besar bagi kami. Kalaupun kami menabur, kami tahu itu tidak seberapa. Tetapi biarlah Tuhan lihat hati kami yang terus mau belajar, ikut menabur, ikut memberi dari apa yang kami terima daripada Tuhan. Sehingga itu bisa memberkati gereja, memberkati pelayanan, memberkati dunia ini. Terima kasih, Bapa, untuk semua yang sudah terlibat di pekan doa di hari yang pertama ini. Terima kasih, Bapa, untuk semua jemaat yang sudah mengikuti siaran live streaming ini. Sebentar kami akan terpisah dari live streaming ini. Tuhan berkati kami melewati malam yang indah dan manis ini. Dan malam ini kami bertemu dengan Tuhan dalam doa-doa pribadi kami. Karena yang terpenting bagi kami adalah selalu ada kesempatan untuk bertemu dengan Tuhan. Inilah kami, penyerahan kami. Terpuji mulia Engkau di dalam nama Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerina. I bas kita ngujungi kebaktin enda, rende kita ermengka ras ertoto, Kitab Ende-enden 270, bagin si pemena. Senina turang, marilah ras kita ertoto bagi si enggo niajari Tuhan Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji Tuhan, senina ras turang, kebaktin pekan doa berngi si pemena enggo banci erdalan alu mehuli. I bas berngi enda lit 60 akun si mengikuti kebaktin pekan doa berngi si pemena. E maka bujur ning kami man bandu kerina jemaat si enggo ikut i bas kebaktin enda. Ikataken kami bujur man bandu Pendeta Dewi ras Pertua Diaken Sektor Pilipi. I bas berngi si pepagi, bengket ka kita ku bas pekan doa berngi si peduaken, i ja i bas berngi si pagi ilayani BPMR ras pengkhotbah Pendeta Imanta, Pendeta Krismas Imanta Barus, Ketua Moderamenta. E maka mari ras-ras kita pagi kerina ikut terlibat i bas pekan doa enda, gelah terpuji Tuhan i bas pekan doanta. Asa gegeh ras kengasupen, kerunggun gereja ras tim multimedia berusaha melayani kerina jemaat. E maka bicara lit gangguan sitik, e sentabi kami, tetap kita berusaha sempurna pelayanan guna kemuliaan Tuhan. Bagem, ikataken kami bujur man bandu, song leader, organis, tim multimedia, mejuah-juah kita kerina, gelar Tuhan terpuji i bas kebaktianta, ras Salom. Besar.